toi qui m'entends, sache que je t'ai créé, je t'ai fait pour régner dans ce monde et ma volonté est que tu domines tout ce qui t'entoure. Que t'est-il arrivé pour que tu te perdes? Je peux sentir de loin ta souffrance et tes peines. Tes nombreuses questions silencieuses me parviennent car tes pensées parlent bien haut que ta voix. Pourtant, j'ai déjà répondu à toutes tes questions. J'ai déjà pourvu à tous tes besoins. N'as-tu pas entendu que tout a été accompli? J'ai mis autour de toi des clés. Cherche-les, aime-les et applique-les, tu t'en sortiras vainqueur. Ta liberté et ta victoire résident dans l'obéissance de mes lois, non pour mon bien, mais pour ton propre bien. As-tu oublié mes commandements? Le plus important de tous est « Je suis le Seigneur, ton Dieu. Tu n'auras aucun autre Dieu devant ma face. » Ces paroles paraissent aujourd'hui vaines. Elles sont mal expliquées et donc mal comprises. On pense, parce qu'on ne s'agenouille point devant des statues, qu'on est en règle. Garde à l'esprit, en premier, que mes commandements ne sont pas pour me faire plaisir. Ce sont pour t'aider, pour te sauver et te montrer le chemin qui revient dans mon paradis. Tu as entendu dire que je suis un Dieu jaloux. Tu as entendu dire que tu m'aimeras de toute ta force, de toute ton âme, de toute ton énergie et de toutes tes pensées. Oui, cela est vrai et juste, et c'est pour ton bien. Mais si tu ne m'aimes pas, cesserai-je d'être Dieu? Si tu te fies à d'autres dieux, perdrai-je ma place? Non, je suis Dieu, le Seigneur, le seul, et tout le reste sont ma création. Je ne peux avoir d'égal, et donc je ne peux à vrai dire être jaloux de mes créatures. Comprends plutôt que je te convie à ne mettre ta foi en personne d'autre, en rien d'autre, si ce n'est moi sur cette terre. Ne place ta foi ni en ton père, ni en ta mère, ni en un gouvernement. Aucun d'entre eux n'a assez vécu longtemps pour connaître le passé, le présent et l'avenir et pour combler tes besoins les plus profonds que seul je connais. Je suis le seul qui sait tout. Ne mets pas ta foi dans ton travail, dans tes possessions, dans tes enfants. Je t'ai créé et je te connais mieux que quiconque. Je sais que si tu mettais ta foi en quelqu'un, à la longue, tu seras déçu. Quand tu perdras ce travail que tu chéris tant, comment te sentirais-tu? Quand tu perdras ce fils pour qui tu es prêt à sacrifier ciel et terre, que deviendra ta vie? Cet amour que tu crois être ton plus beau et magnifique cadeau, quand il se brisera, pourras-tu tenir? Quand tes possessions te seront subitement arrachées, pourras-tu lever les yeux vers le haut et continuer par voir le bleu du ciel et me bénir, ou maudiras-tu ce jour? Vois-tu, c'est pour ton bien que je te demande de m'aimer, de faire de moi ta priorité. À vrai dire, que tu le fasses ou pas, cela ne changera pas grand-chose. Je suis et je reste Dieu. Mais pour ton bien, fais-le. N'aie point d'autre Dieu t'éviterait de prendre quelqu'un ou quelque chose pour idole. Or, tout ce que tu prends comme idole, si c'est en bien, jamais tu ne pourras mieux faire. Et si c'est en mal, toujours tu feras pire. Ne prends donc personne comme modèle, comme idole. Prends tout ce qui se présente à toi comme un cadeau, un présent de ma part, car je suis le maître des temps et des circonstances. Jouis de chaque instant avec action de grâce, mais ne t'identifie à personne. Je t'ai créé unique, avec une histoire unique à écrire, donc un chemin unique à parcourir. Prends-moi comme ton idole, car je suis ton créateur. De tes yeux, tu ne m'as jamais vu, et c'est ce qui te donnera l'envie de mieux faire, d'aspirer de jour en jour à plus noble. Car qui veut être comme moi doit travailler au jour le jour à être juste. Prends-moi comme ton seul Dieu, ta source, ton repère, ton modèle, ton idole, et tu sauras respecter chacune de mes créations de façon naturelle et automatique. Tu vibreras dans ma volonté et tu sauras retrouver le chemin qui te conduira à la maison. Ce n'est pas ton travail qui te nourrit, mais c'est moi qui te nourris.
Ce n'est pas ta maison qui te protège, mais c'est le ciel qui te couvre. Ce n'est pas ton amoureux qui fait ta joie, mais ma faveur qui comble ton cœur. Je suis ton Dieu et je suis esprit. La seule façon pour toi de me voir et de me trouver, c'est par ton esprit. Connais-toi et écoute-toi donc, car en toi je réside. En toi se trouve une étincelle de mon esprit qui sommeille. Éveille-la, suis-la, elle saura te conduire à moi. N'aie point d'autre Dieu en dehors de moi, signifie aussi, suis ton intuition. Fie-toi à elle. Ne prends aucune notion sur cette terre comme figée ou acquise, car c'est la seule façon pour toi de rester libre et de ne point te lier à la terre. Aime les hommes, tes frères, mais sois comme moi. Et puisque tout ce que je te fais est pour ton bien, tout ce que tu fais aux autres doit aussi être pour leur bien. Fais de ton mieux, donne le meilleur de toi, efforce-toi de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée et de toute ta force d'apporter du bien à l'humanité. C'est là le vrai sens du premier commandement. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face, car je suis le Seigneur, ton Dieu. Tu es fait pour le paradis, ta place t'y est réservée. Sauras-tu retrouver le chemin qui t'y amènera? Cela ne dépend que de toi. Fais donc le bon choix.